manga kak ko? Nyo rancak, tapi berang-berang jo. Manga kau, jaleh nampak den sadang galau. Dek a kak galau-galau? Awak rancak tu ndak galau-galau doh, Kak, awak rancak. Tadi nampak uda den selingkuh. Muak den mancaliak. Eh, ndak galau-galau dek jantan doh, Kak. Alah makan dek kak ko, makan lalu. Eh, den sadang galau ko, ndak salero den makan doh. Eh, tabukak salero kak beko mah. Marilah makan lo, masuak. Jadi apo-apo jo yang lamak di siko, nan mambukak salero den ko, ha? Banyak pilihannyo, Kak. Ado seblak, ado mie barbar, perminum-minuman macam-macam, Kak. Kak pilihlah, Kak baco, Kak pandai mambaco kan? Den pasan sado e yang best seller di siko. Adi, Kak, tunggu yo. Ah, baa caro masan seblak ko ko? Ah, ko piriangnyo, Kak. Ah, tu ado minyo, Kak. Ah, kalau per topping-toppingan, Kak pilih di muko tak sesuai kesukaan Kak. Oh, jadi bisa pilih sesuai kesukaan awak surang-surang yo? Iyo, Kak cantik kami. Seblak Barbar, pelopor seblak prasmanan di Sumatera Barat yang sudah terdaftar di HKI. Seblak Barbar memberikan sensasi makan seblak berbeda dengan topping brutal, mulai dari kerupuk, telur, bakso, sosis, ayam, makaroni, aneka frozen food, serta aneka sayuran dengan level pedas sesuai selera. Rasakan sensasi nyeblak dengan topping super rame di Seblak Barbar, di Jalan Nasri Nazar, Pantai Cermin, Pariaman. Seblak Barbar, buka setiap hari pukul 11 siang sampai pukul 11 malam. Iko pasanannyo yo, Kak, yo. Kak cantik manis, cek kami. Makasih, Edek rancak. Galau-galau, tapi sabanyak antahan nan dipasan, eh. Eh, Edek kawanan, ah. Akak makan dulu, ah. Eh, kami ka karajo ke, Kak? Eh, capek lah. Duduk siko kawanan.